Maduak di rumah. Ajak iko makan rumpuik, makan rumpuik dah. Ha, lah. Ha. Mak, lalok, Mak, ah. Iyo. Oi, oi, Ninja. Eh, pandai den goyang, ha. Pandai den goyang, ha. Kirim sudah dendam ka TV, ha. Kirim sudah dendam ka TV, dang. Eh, kau pogo dah, dah, dah. Kau TikTok kan ada pogo, deh. Ya, pemirsa, APBNP 2013 sudah resmi disahkan oleh DPR. Ini artinya pemerintah sudah mendapatkan lampu hijau untuk segera menaikkan harga BBM bersubsidi. Namun BBM belum juga naik, tapi berbagai keresahan sudah mulai terasa di masyarakat. Salah satunya di tempat saya berada sekarang, yaitu di Terminal Rawamangun, Jakarta Timur, ada isu tentang kenaikan tarif angkutan umum. Saat ini saya sudah bersama Bapak Sudirman, Ketua Organisasi. Kok indak? Makan lah tu suntik baranak baliak tu ah. Mana aja makan? Wah. Aja juo makan baru lah godang. Oh, oh, oh. Ale pizza. Nasi Padang. Monuang lah, monuang lah, monuang lah. Bajai jo agaknyo lah. Oh, oh. Ah, madok inyo ah. Madok di rumah. Ajak iko makan rumpuik, makan rumpuik dah. Ha, lah. Ha. Ha. Nah, itu. Kunyah, lalu mek simpan dalam tenggorokan kaulu. Makan beko, malam bisa lo kau makan liak. Namo mabiak namo, eh. Labiah kau dah. Eh, kaburuik juo tu. Ai, ai, ha. Eh, jan malawan kau. Kak banyak siko ko. Tu dulu lancik den kau. Oh, oh. Ah, kau, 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 kau lah. Dongen lagu. Onde, Italia. Oi, ada masuk viral, men. Semangat. Itu nak dulu, dulu. Itu nak dulu lah. Bertunggu kau. Kau. Oh, mati. This is DJ Fiori. Makan lah kan jawi. Dulu itu kesian di sana. Anak kau apa ni? Tadi dia buah kau. Mau tidur ah. Uang setan. Hah? Malam orgen nang goyang, kini dia goyang, ang. Ya, cakap ya, dia makan dia. Goyang. Manggaduah kasorangan urang ajo, Mak, ah. Ah, manggaduah den. Amak. Limo aia. Amak, oh, baporak nak biaso surang. Hah? Baduo kan lai, mati tiang nak tu. Kilo gudang jo tiang susuk mona tu. Ha? Ha? Kisah, eh? Ha? Iyo. Kilo gudang mona susuk lah. Ha? Tu, tu, pinjam. Bonok kau pakai. Ha? Cepat kamari kau. Ha? Laki ni, oh. Cek. Oh, aluh. Aluh. Hah? Lagi binggaran. Mengganggu kesenangan. Emang ngecek ang leh. Tadi binggaran nyo, kalau nongol lagu tu ndak bisa lah. Yo, kau yang ni. Hah? Bagaimana dah? Poi main TikTok macam ni. Aja ni titu ko julang momon dia nenjong. Sabuliah jo kapalo ah. Ha? Sabuliah jo kapalo. Ayo lah aja leh. Dia amak dia main TikTok tu dah. Ndak. Ah, tu dah. Tu aku nak main ambiak-ambiak deh. Hah? TikTok tu video aku. Video lawak-lawak situ, video apo kan. Banyak situ sini dah. Lawak-lawak. Ngoyong situ. Itu siko baliak ngoyang, siko, siko ngoyang. And then kok main TikTok amak tu, kiko sampai goyang aja. Ha, masuk kamera saketek kan. Ha. Kan sana amak main radio macam. Ini takona tiak masih suak. Kami lagu kan malam itu jako. Anen cik jako lagu den aja dah. Nang lagu kaduo dah. Eh, bona iyo nona candu den ndak bisa nak ronci nem goyang ni dah. Eh, den apo den cari Samir lu. Hah? Cari Samir lu. Alah. Kira. Ni duit tu. Kau hilang. Ini suruh cek dulu ah. Jadi mati musuh. Kau lalu sama ah. Ciri ino nak biung. Yo, my man. Kembali lagi bersama saya, Tohir. Innalillahi wa inna. Ma, ngapa siko? Kita sedang terasa di Amerika ya, Damir. Ado Amerika? Belum, Damir. Tu di ma cubo? Ado bidang lah kan? Di sini, Damir. Kita ngapain di sini, Damir? Pedol lah, Mak. Pedol lagi tacirit. Wan lah main dulu, nak? Jadi jo. Mantap, main. Sembarang. Betul, nak? Ah, jadi jo. Ya, terus. Wah, preman le. Donji siko. Marancak ni. Oh, marancak. Terus marancak. Ah, tompek main ado pattern. Cubo tengok pattern lu. Tarik, ses. Semongko. Dulu kalian lere. Ye. Ah, putih kamu. Kamu nah, cubo dulu. Lah main le. Den ko jongkon dua ko. Situ ah. Ang leleng aja tah ya. Mau jangan goyang ah. Mau goyang. Mau kita baru. Cepatlah. Dah. Eh, ndak nampak ah kamera dah. Wah, kamera dah. Tu balakang ah. Eh, mas, sudah. Nak tepi ah. Som. Tu bawa yang itu. Sompik ah. Ih, kau yang luar, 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 luar. Luar, luar, luar. Ih, sen, tagi sompik. Ang capek dek viral ang ah. Mantap. Betul lah. Ah, dah. Ko sen goyang sakaji nan kalian buek iko ko? Nomo iko ko dah. Lah, ya, lah, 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 lah. Tok, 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 nang goyangnyo. Udah, ang nan biaso goyang kan? Ah, tu. Siap. Mulia, urang selek. Elok, tengah copot urang selek lu, Mulia. Ah, tu. Ah, dah, dah, dah. Cubo dah. Eh, bisa. Lah. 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 Satu, dua, tiga. Nah, eh, anjing, Cok, cako nunjuak se, dang liak. Sampai ma kini ko? Alamak, lo goyang ang, eh. Ha. Mang dapek ko? Model. Tanya aja sama Pak Haji. Ah, upload lah, deh, upload lah, deh. Viral lo, ah. Ah, sudah dulu, Allah. Alah, masuk, ah. Masuk TV, ah. Viral lo, ah. Oh, sumbek tu cair lah, senggak. Sawah sudah tanam baru, ah. Dinikmati mana hari ini dulu. Cair duit, eh. Ah, diputar lah radio dulu kan. Ah, berita ni nyo dah. Berita hangat hari ini. Tiga orang pemuda yang diketuai Amir yang beranggotakan Fedol dan Tohir berhasil. Waduh, masuk berita si Amir potong. Selamat kepada mereka. Fedol dan Tohir mampu. Apa Fedol pakai? Tohir. Berhasil dipandu oleh dari bernama Indonesia. Eh, ndak usah pajar. Viral di TikTok. Tiga orang pemuda. Macam tu untuk apa tak nak dibawa dah ni. Mana kurang aja apa nah. Oh, mau je kau dah. Cari kali. Tapi tahu preman tu kak. Au. Oi. Au. Au. Oi. Oi, kan. Oh, dah masuk TV cik ah. Oh, dah masuk TV cik ah. Hah? Tapi lah, kalian pun masuk TV, kalian lah terkenal. Hah? Masuk TV cik ah. Lah, muah. Itu mak ambiak-ambiak dan satu main TikTok. Eh, indak, ding, sakitu tu surang muang. Muka jo. Yolah. Yo. Ambil. Oh, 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 cik ah. Eh, den tagak asuak tantu juo ah. Awak lagai, pui-pui juo. Alah. Awak lagai. Pun cik ah. Awak lagai. Oi, pun cik ah. Awak lagai. Oi, pun cik ah. Eh, pandai den goyang ha. Pandai den goyang ha. Ha. Ah, pun cik TV cik ah. Oh, cik TV cik ah. Masih. Eh, ndak ado masuk TV lah. Pandai den goyang ah. Anak ingin nolong ah. Pandai den goyang ah. Ha. Pandai den goyang. Ha. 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 Pandai den goyang. Ha, eh. Ha, pandai. Pandai, pandai den goyang ha. Ha. Bukan masuk studio tu, bukan sulap lo, Mak. Ha? Bukan serompa lo, Mak. Iyo. Pulang. Oh, den cik ah. Pulang. Pulang. Manyambung kalian. Adi. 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 Adi, bangkik ni kalian. Pulang. Ni kalian. Manyambung lah kan ni. Kirim surat dendam ka TV ha. Kirim surat dendam ka TV dang. Lomak jadi artis ni, kak. Ni bali lo namonyo. Nah, piang ado main TikTok ah. Kan dua gara-gara nah. Jangan kan lah bodoh tak muat lah. Buek dua cik. Awak lah gara-gara nah. Jankan kalah, podo namuah dah. Kawan duo dilawan. Upload. Hah? Huh! Huh! Semangka! Awak nan lawan. Iko salah dek dapek dah kah. Lambek-lambek pun nah. Amak ang. Ah, kalian nak mokak siapo nak? Kondu. Boleh, dah pedal salah. Dah pedal salah, ambiak. Oi. Oh. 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 Eh, copek lah. Kenyal lah dulu. Main TikTok copek kalian. Copek. Dah bayar ke cuti. Copek kalian. Malah bijak jadi kalian, bai. Hah? Iyo, bauk den, den. Macam bisa den miko den, den rontin dati lu pesawat nah. Lah. Main TikTok boleh? Hah? Eh, api nyenyun. Boleh api dapek TikTok. Ha. Eh, copek kalian. Copek lah. Eh, ai, ai. Cubo, cubo, cubo. Jadi tirulah dari muko ko. Jan pakai kolor dah. Hah? Jan lah, enggak. Ini lagu lu. Eh, tu copek lah. Baris lah lu. Baris, baris, baris. Baris. Ha. Ha. Cukup, Mak. Ha. Kakak, pandai, Mak. Alah, alah, alah. Semangko. Ha. Bagus, baik. Ha, itu kurang lah. Ha. Eh, ampo, gua nak bali pago dah. Eh, gua pogo dah, dah, dah. Eh, gua TikTok kan nak pogo dah, no, be. TikTok kan gua nak pogo dah, nak pogo. Pogo, eh, gua nak pogo, gua main TikTok. Kan iya kan?